Borlangpher mate Langphelpi LP School pathu aklam along Chiti niphai 26 arni APHLC asong pen mass joining ajaimek kapadopon abirta KAT News asai hem along birta nangle. APHLC asong pen mass joining ajaimek kapadopon along bang 100 sose armu chetongdun. Laso amei along bang 50 sose atum BJP pen bang 10, Congress pen bang 8, lapen ASDC pen bang 15 atum APHLC asong along chingbedun rinti. Mass joining ajaimek along alhi aman pen APHLC ameiphu J I Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, APHLC tiripi klembangphu atum Kursing Timung, Rajen Timung, Ebertson Ronghi, Longkumar Bey, lapen Women Wing achunbangpi Sangpi Rita Kramsapi atum chetongdunsi mass joining ajaimek mesen pen pachunpon. Pi apot lahai emethang ajakong alanglitum la rat aphan kopi pusi hemprek kenangji abang sitame Telangana atum ke hemprek alanglitum ke regional party si pangtanglo. National political party alanglitum chi resign si alanglitum Telangana state atum ke regional party si pangtanglo. Lasi ilitum ta charlidun nangji lapen akehai J I Kathar sir alangli thithi burbur alangli ok apran sitame alangli lapuan arta dambomlo sitame inglong aphan kachinghon ajoine alangli nang-arjap thip si do. Lasi pini mei kachetong ladak Borlangpher along mass joining lapen ladak awareness program ladak mesen pensi chunponlo. Arnam ahirjume Karbi Anglong East West Dima Hasao arat along ta ahirjume pedonang lapen ilitum hemprek longle tik. Hemprek longle tik. J I Kathar sir pehai nang ma? Non kevangji MP election ke nanglitum komat aphansi chetoidun-ikpo? Akehai J I Kathar sir aphansi lake toidunvekpo, obviously. Athema alangli ke assembly along sitame alangli kachesongdunji, alangli kethekser abang, alangli IAS retired officer, lasi akehai J I Kathar sir aphansi inglong akhei do-an Karbi Anglong East West Dima Hasao sitame alangliphansi MP toidunpo, MP kapathurdunji aphan. Athema NC Hills along sitame ilitum aphan APHLC along haladak women wing sitame haladak nangseng-iknon, youth wing sita nangseng-iknon, lapen ansose kachini ajakong inglong akhei dotanglo. Oh. Tangte NC Hills lo lapen Dima Hasao pen abangke APHLC along nangkachingrumdunji aphan nanglitum ning kethe do ma? Haladak Ahokpetlo. Kaprek kaprek mate Dima Hasao akhei pen. Athema haladak NC Hills pen sitame akehai sir Ramesh Kathar sitame birta nangpitanglo, pima haladak nangke-join dunji abang sitame Daniel Langthasa sitame alangli sitame ready lo, athema alangli Sixth Schedule ajakong alangli chini pame, lasi alangli Congress pen sitame alangli chi-resign lo. Lasi inglong akhei an ke ning isi do nangji, lapen ilitum Sixth Schedule pangtang nangji. Sixth Schedule pangtang nang ma? Longri longpat chinghon nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? J I Kathar sir long live. APHLC long live. Women wing long live. Hemprek longle tik.